Sudah? Senang? Senang? Ayo, jalan. Oke. Ini. Coba lihat. Lalu surprise-nya raksasa itu, Num. Kalau punyanya Hanum seberapa? Coba lihat. Seberapa? Wow, kecil ya. Coba sini. Tuh perbandingannya. Lalu surprise-nya Hanum segitu. Ada apanya ini? Oh, resletingnya ya? Iya, Anu mau buka. Wow, otomatis kok. Ayo kita buka lagi yuk. Bisa? Kira-kira isinya apa ya? Kira-kira apa ya, Num? Jatuh hadiahnya. Oh, jatuh tuh. Stiker. Apa? Stiker. Oke. Hadap sini, sayang. Wow. Apa? Nih. Apa itu? Botol. Botol minum ya? Wow. Warna Tosca, bagus sekali deh. Ini resleting di sini. Dikira ini. Ini dong. Warnanya apa itu? Krem. Krem ya, bagus ya. Hati-hati nanti masuk kolam. Tempat minumnya tadi mana? Ini ya? Iya. Ini apa nih? Coba buka deh, namanya juga surprise. Apakah isinya? Sepatu, teman-teman. Oke teman-teman, kita buka lagi ya yang ini ya. Baju. Coba lihat. Wah. Ini mah gaun pesta, Dek. Bunda. Ini apa, Num? Ini yang ininya. Oh, tutupnya ya? Ya. Siapa tahu dapat boneka. Oh iya. Ini bisa buka ya teman-teman. Mami gemetar. Wah. Rambutnya mana? Man duduk. Ini apa nih? Coba lihat. Semoga dapat boneka. Boneka. Di boneka kan udah dapet ini. Ganda. Apa ya? Wow. Mama. Wow. Kacamata, Banyak bando. banget. Oh, ada dotnya. Ya kasih. Wow, ini pertama kalinya dapat ini teman-teman. Waduh, nggak bisa mah. Ini bisa nangis ini bonekanya.
ngobrol dong. Pakai apa bonekanya? Wow, dapat 3. Iya. Wow, dia ngedot. Dia masih Katanya dia bisa nangis sih. Bentar, Mama harus baca dulu. teman mau. Ya, Kasih minum air. Dia bisa pipis, Num. kita teman-teman kita pencet ya. Kasih minum. Udah. Cukup. Sekarang muntah ya? Tuh muntah tuh. Ma, tolong. Coba kita celupin ke kolam. Dia berubah warna nggak? Gagal. Gagal ya? Gagal. Aduh, warnanya ini tetap ini. Ini itu harus dicelupin ke air hangat, baru dia bisa berubah warna, teman-teman. Nanti kita coba di rumah ya. Ya. Sementara kita masukin lagi semuanya, oke? Ini mau keras ini. Ya. Oke, kita lanjut di rumah ya. Oke, bye-bye.